D'être dite, mais il n'y a pas encore de mots à leur mesure. Cet homme, c'était Monsieur Sylvie. Pour certains, c'était un ami, un père, un époux aimant, un professeur, un collègue, un grand homme de lettres. Mais c'était avant tout un homme passionné, enthousiaste et débordant de vie. Ce soir, en son honneur, très chers spectateurs, nous allons vous dire ces choses, toutes ces choses qui attendent d'être dites en vous interprétant sa pièce originale, Croisée de solitude. Nous vous demandons d'accueillir notre troupe de comédiens sous vos tonnerres d'applaudissements. Soudain, le silence. Plus de lumière, plus de repères, plus de passé. Rien que des gravats, de la fumée, de la pestilence. Tu cherches ta maison, disparue. La mort te traque, partout sur les sentiers, tu t'enlises. Comment suivre ton chemin, la direction du vent? Comment heurter la pierre sans grimacer et nommer la solitude béante où te précipite la tyrannie? Qui parlera pour qu'une balle lui ouvre l'arcade? Ils ont des snipers. Et tu cherches ton chemin, tu cherches la mer et les étoiles. Mais les clés sont si rares pour résoudre l'énigme de la démence. Décrypter gestes et silences dans ce goulag, ma terre amour. Chaque fois, ton regard se tourne vers l'horizon. Les petits oiseaux volent très bas et te rappellent tes compagnons, trébuchés outre-tombe. Où trouver le cri total pour passer le silence, tisser la corde mémorielle et les mailles fraternelles qui lient les hommes et les mémoires par-delà l'exil et comblent les attentes. Les snipers! La ville est verrouillée. Ah! J'ai mal à ma blessure par balle traçante, à neutron, à fragmentation, à perforation, à pétrification non conventionnelle. Bon sang, partout je dis que mon ami est blessé par balle. Les portes se perdent. Ça fait peur un homme qui sait. Qui crève à petites gouttes. La nuit est longue. Le jour ne vient pas un siècle déjà. Nuit sans fin. Je suis en perte de vitesse. Une vilaine fièvre. Je vacille. Ah, torche! Tu peux comprendre ça. Mes yeux qui se voilent. Je vais crever dans ce merdier. Crève pas, Solo. Seul, je ne pourrais pas faire le reste du chemin, tu sais. La terre promise. Là-bas, l'exil. L'issue de secours. C'est loin, on m'a dit. On traversera la mer à la nage s'il le faut. Désolé, torche. Il te faudra faire le reste du chemin seul. Moi, je suis déjà mort. J'aurais voulu boire un peu d'eau, tu sais. Mais les sources ici ont tari. Ma langue me colle au palais et ma gorge sèche lentement se consume. Un siècle de soif privé de lumière. Et voilà que je radote, hanté par la mort. Je me mire dans mon propre regard si profond. Deux grands trous noirs remplacent mes yeux. Je glisse, je tombe face contre terre. Le vent au loin porte mes souvenirs et les cris que je n'ai jamais pu pousser. Il faut tenir, Solo. Tenir, tenir. Écoute, hein. C'est le bruit de la mer. On prendra un bateau pour Lisbonne ou Marseille ou Hambourg. L'exil, une autre mort. Tu te mires et surprise. Tu vois un autre que toi. Tu ne te ressembles plus. Non, torche. Pose-moi une tombe ici. Cette balle me grignote le cœur. Elle ne me laissera pas franchir la frontière. T'as choisi? J'ai choisi. Et moi, ton ami, ton frère et nos rêves d'enfant, hein? Désolée. Cette balle me ronge. Je suis privée de lumière. Je me noie corps et âme comme un astre qui tombe à la mer. Tu sais, la mort ne me fait pas peur. J'y pose déjà paisiblement la tête. C'est un pays vaste.
Je vois des myriades de lampes, elles m'éclairent. Tu viendras fleurir ma tombe. Désolée, je serai loin. Sans espoir de retour. Trop douloureux. Fleurir la tombe d'un ami, un frère. Tu serres les dents très fort, les yeux fermés pour ne pas croiser mon regard. Désolée, je ne serai pas assez fort pour ne pas me souvenir de ton regard de mort. Cet air d'absence immémoriale. Désolée, Solo. Je ne pourrai pas venir fleurir ta tombe, sans trébucher, glisser, retomber dans le passé, trouver de vieilles blessures en latence. Je ne survivrai pas à l'impossibilité de nos retrouvailles. C'est sans appel. Je veux me sentir seule là-bas, au creux du silence. Je vais moi aussi me sentir seule ici, au milieu du brisement de la vie. Non, Solo. Je vois des milliers d'étoiles tomber du ciel. C'est mauvais signe. Selon la légende, quand les étoiles tombent du ciel, c'est que la mort est proche. Non, Torche, laisse-moi mourir seule. Je trouverai peut-être une grotte pour m'abriter de ce soleil si cruel. Pour ce pays aux sueurs. Désolée, je ne te laisserai pas. Tant qu'on est vivant, on continue. Ils arrivent, les snipers. Vite, vite, il faut franchir la distance. Les barbelés et les champs de mine. Sortir du goulag, prendre la mer, c'est notre seul salut. Il y a 2 morts sur le trottoir. 2 morts solitaires dans le temps qui s'émiette. 2 morts qui sourient la tête au creux du silence que martèle le prix métallique des chenilles. Les anges viendront les chercher pour aller les baigner dans la rivière cristal. Qu'est-ce que c'est? Une légende. Vous dédramatiser la mort. Vous rassurer les vivants. Vous tromper la peur. C'est beau une légende. Si on dresse les cheveux sur la tête, on ne peut le comprendre sans le vider de sens. On y en comme on traverse un miroir, Torche, sans s'en rendre compte. Te voilà face à face avec toi-même, tes traits, tes yeux. Tu te vois comme tu es. C'est dur de s'avouer laid, alors on se dit qu'il y a plus laid que moi. De l'hyène ou de la guenon, qui aura la palme, voit 2000 morts. 2000 bougres qui n'ont pas voulu s'avouer, qui a plus miséreux ailleurs et s'en contenter. 2000 bougres qui vont briser le miroir et changer le destin. J'ai 2000 visages, Torche. Je suis mort 2000 fois. La mort est le nombril de ce pays. 2000 morts. Oubliés au soleil. À portée des vautours qui leur dévorent la cervelle. Tu sais, Torche, il faut enterrer les morts. Ils ont droit au repos, à la chaleur matricielle de la terre. Sinon, ils viendront rôder parmi la foule, voués à l'errance, privés de paix. Et ils viendront plus nombreux se jeter contre la porte, fous de douleur et de solitude. Ils voudront écrire la mémoire. Ils voudront briser le silence. Le silence qui nous tue depuis un siècle déjà. La parole aussi nous tue depuis un siècle. Un siècle de surdité et de mépris. T'as beau crier, personne ne t'entend. Tu finis par croire que t'es qu'un fantôme. La seule solution, c'est de foutre le camp. La solution, c'est rester là. Hurler à tout vent, verber, gester, signer, ne jamais la fermer. On finira par te comprendre. On te comprendra seulement au moment de ton raison ou de te passer la camisole de France. Il y a des tas de gens dans cette vie, verrouillés. Ils parlent seuls, personne ne les comprend, des fous. Un siècle qu'on hurle, qu'on bute contre le vide, le silence, la bêtise. Il ne nous reste plus que la violence pour nous purger la tête, pour vider la haine. Un moment, tu te vois dans la foule en colère. Vive la révolution! Et puis la lumière s'éteint
vision est finie. Il faut compter les morts. Et tu retombes dans la déprime à la longue. Tu perds la tête. Un jour, j'ai vu un homme nu comme un ver. Il était droit comme un piquet. Il comptait chaque voiture qui passait sans relâche, tout en se grattant furieusement la tête. Ça, Torche, c'est le signe des temps qui dérivent. C'est la débandade. On court dans tous les sens. On cherche des racines, des terres d'accueil, un jardin paisible où planter ses brûlures des rangs. L'exil, c'est mortel. Creuse-moi et tombe ici. Tu capitules, Solo? Je refuse de finir comme cet autre homme que j'ai croisé un jour. Il avait des photos de lui qu'il montrait aux passants. Des photos de lui prises au jour le jour pour tracer son parcours. Il avait fait tous les bidonvilles, de Mani à Port-au-Prince, tous les camps de réfugiés du Congo à la Tanzanie. Maintenant, il ne sait plus d'où il vient, quelle terre lui revient, quelle nation lui donne des noms et des racines. Il s'est pendu un matin, un doux matin calme, l'air de sourire au ciel indifférent. L'exil, c'est mortel. L'homme se balançait au bout de sa corde anonyme. Le vent si glacé de l'aurore murmurait sa tristesse toute matinale. Un siècle déjà, qu'on compte les étoiles qui tombent. Je voudrais réveiller tous ces morts pour leur donner à boire, pour me mirer dans leur regard immense, pour y retrouver la lumière d'Adam. L'exil, ça me fait peur, Torche. C'est une porte de sortie, une façon de se repositionner, une façon de se retrouver, de se découvrir même. Il faut prendre cette distance par rapport à l'origine, par rapport à ce goulag. Je ne peux vivre ailleurs qu'ici, Torche. L'exil est comme un miroir déformant. Tu te mires et tu vois une caricature, un machin débile qui te ressemble quand même. Je ne veux pas errer, je veux mourir ici. Je ne peux pas vivre avec ton souvenir. Ta mauvaise pensée de mort. C'est trop lourd à porter. La mémoire d'un ami, un frère par balle transcendante. Viens, Solo. La frontière couche. La mer, Solo, la mer, elle est proche. Je la sens. Ah, ce vent plus de la laine du large. C'est l'heure de partir, de se séparer. Tu pars, je reste. Adieu la vie. J'appartiens à la terre maintenant que ma tête se penche vers elle. Oh, matrice, je m'accroche à toi. Les chenilles d'acier fouillent mes entrailles, tes entrailles. Tu te penches, tu tressailles. L'endroit profond, je dors paisiblement parmi les étoiles tombées du ciel. C'est pas le con, Solo.
Je traverse le vent emporté dans un pays immense. Sur mes traces, la mort surgit des brumes, parcourt les faubourgs, brûle les herbes. Mes jours sont contents, ce pays taille à la raison. Qu'elle vienne la mort, je lui tends ma gorge. Bouscule-toi, merde! Arrête de me jouer ta tragédie à la con. Je ferme les yeux, je bascule dans les lèvres et je plonge lentement, paisiblement matinal à l'appel du ciel pour apprendre le silence au fil du long sommeil mortuaire. Rien ne te donne envie de t'accrocher à la vie? Tiens, Torche, tiens. Eh B, tu l'aimais. Je me souviens, tu voulais la retrouver vaille que vaille. B, oui, mon plus beau souvenir. Il y avait la mer dans ses pupilles cristal au clair de pleine lune. Ses pupilles au reflet de crues d'étoiles filantes. B, c'était ma bonne étoile. Mais on la retrouvera un seul homme. C'est toi, tu la retrouves un jour. Dis-lui que je l'aimerai toujours. Qu'au seuil même de la mort, mon dernier regard fut pour elle. Elle, loin vivace où j'irai voir l'Olympique de l'éternité. Je l'aime sous appel. Je la vois qui danse au loin. Mais les portes se ferment. Les lourds cadenas claquent. Fin du parcours. Quand tu es une femme, elle te poursuit toute ta vie. C'est comme la maison de ton enfance. On n'oublie pas. Tu t'en vas. Et au bout du chemin, tu te rends compte que tu n'es jamais parti. On y est toujours comme au premier jour. Au premier regard. Le premier amour éternel. Tu l'as raté, Aidé. J'étais trop jeune. Et maladroit. Elle ne m'a pas compris. On peut corriger le tir. Trop tard. Hé! Le micro n'est pas grillé. Solo, ça pue de 5 heures dans le coin. De l'odeur de sel jamais lavé, ça empeste. Il faut qu'on se presse, vite, vite, il s'amène. Bruit de chargeur, bruit de mâchoire métallique, bruit de dents pourries, et ça pète en marchant. Vite, vite, je te dis que ça pue le sniper Solo. C'est trop tard, Torche. Je suis déjà mort, l'heure est arrivée. J'ai posé quelques phrases en guise de raison. Vite, vite, bruit de bottes, bruit de chargeur. Mauvaise haleine. Solo, elle est proche, sa mère. Un bateau nous y attend. Tu me la liras en Torche. Tu me la liras d'une seule voix et sans sanglots. La mer, c'est déjà espoir. Traversons les barbelés. C'est sans espoir, Torche, je te dis. Je suis déjà mort. Comme tous ceux qu'on crame et qu'on flingue depuis un siècle dans cette cité. Muré par le silence et la lâcheté. J'ai perdu une à une mes étoiles dans cette longue nuit captatrice. Pourtant, j'ai si souvent rêvé de franchir le voile transparent où se mêlent les anges à la migration des oiseaux. J'ai si souvent laissé le vent m'envahir pour entendre les voix absentes glanées aux quatre coins de la terre. J'ai si souvent cherché
mes points cardinaux, mon étoile solaire. Dans ce ciel, couleur de violence et de perte continue. On y va. J'ai vu s'allonger la liste de mes morts par balle. Ces passants tombés sans raison et flingués par le sniper. Que je l'aime à perpétuité. Que je suis fois seule dans l'air. Non, où je tombe à porter des regards qui rigolent de nos malheurs depuis un siècle. Mais après de parler de ça, lève-toi. Et d'où ça sente la maison de mon enfance. Je la vois qui danse dans la brume sous l'eau. Je vois flou. J'ai la gorge qui gêne. Non, très fort. On l'a pas raté, hein. Avec la grande gueule qui sont ces fouteurs de merde. Amnesty va encore faire du bruit. Mon Dieu! On ne peut plus flinguer en paix. Quelle mort! L'atelier écriture, là, vous en êtes où? Vous avez fait votre texte? Atelier écriture, vous avez fait votre texte? Madame, il y a le bac. Oui, il y a le bac. Non, mais attendez, Monsieur Silivi n'est plus là, vous pensez que vous ne pouvez ne pas faire le travail qu'il vous a demandé de faire? Madame, on l'a fait. Vous avez fait? Oui, non. Et alors, c'est quoi le problème? Il y a le bac, vraiment. Oui, il y a le bac, je sais, mais c'est quoi le problème? Il y a le bac. Quoi? Il y a le bac. Oui, alors? Il y a le bac. Oui, d'accord. Ah, vous avez révisé le bac, c'est bien, mais le texte, vous savez? Le bac avant tout. Vous savez le texte ou pas? Non, hein. Un peu? Non. Les gens sont là, vous êtes sérieux? C'est comment? Bon, vous allez excuser, ils vont lire le texte. Allez. Pardon. Allez. Couche-toi, toi aussi, fais semblant. Couche-toi bien là. Tu me donnes de l'eau. Lui d'abord, attends, c'est moi qui fais la pause. Tourne-toi là. Ils sont partis, ils ont failli m'avoir, ces salopards. Mais ils ne t'ont pas vu. Dis là. Attends. Bien sûr que non, je n'allais pas me laisser tuer par des compétents comme eux là quand même. Pourquoi tu fais cette tête? Tu n'as pas pour toi qui m'est raté? Mais si, mais comment? Pourquoi tu es tombé? Comment tu as su qu'ils allaient te tirer dessus? Ah, il paraît qu'il existe un organe qui s'appelle l'œil et qui permet de voir à n'importe quelle distance. Et aussi, il y a quelque chose qui s'appelle faire semblant, hein, tu connais? On est là. Bref, ramène-toi. Pourquoi on se tire avant que je ne meure pour de vrai cette fois-ci? Bon, maintenant, fais quoi? Il veut se tirer. La mer est proche. On a le sol libre. Il faut vraiment qu'on profite de cette occasion et très vite. Chap, chap. Il n'y a plus aucun bruit. C'est la brise et l'espoir règne. Il faut... Non, non, je ne veux pas partir. Tu ne comprends toujours pas? Non, je ne comprends pas. Tu viens de dire que... Oui, je vis certes, mais pas pour fuir qui je suis. Je suis encore en vie car ma terre a besoin de moi. C'est hors de question de l'abandonner. Elle fait partie de moi, je fais partie d'elle. Oh, maintenant tirons-nous s'il te plaît. Change quoi? J'ai dit tirons-nous. Tu ne restais même pas pour un petit Malta. Malta. Un Malta. Lâche-moi, un Malta. Il faut d'abord que tu signes ça. Attends. Non, attends.
il faudra d'abord signer ça. C'est quoi? Ça stipule que, écoute bien, ouvre grand tes oreilles parce que je sais que tu es bouché. Tu me suivras où que j'aille. Parce qu'il est hors de question qu'on reste ici. Je crois que je vais crever ici. Peu importe où j'irai, tu me suivras. Peu importe que cette terre soit notre mère natale, tu dois t'en séparer. Et encore plus, tu es tellement en danger parce que tu as vu ce qui s'est passé tout à l'heure et puis ils ont fait te tirer dessus et puis ils viennent te sauver là. Comme tout enfant, écoute-moi, un jour on doit se séparer de nos mères pour aller faire nos vies, en l'occurrence, loin d'ici. On traverse les barbelés et on se tire. Donc, maintenant, Mais je ne peux pas, je peux pas. tu signes là. Bon, fais très vite tes affaires, on y go. Chap chap là, oh. Non, tu vas mettre solo. Bé, tu fais quoi ici? Je pensais que tu rentrais au bled. Mais il est drôle, lui. J'attends le bus de 18h. Tu penses que je vais rentrer à pied? Et puis, attendez. Qu'est-ce que vous faites là? Je pensais que toi, tu voulais à tout prix quitter ce pays. Et que toi, tu étais prêt à mourir pour ta patrie. Ah, c'est quoi? Bon, vous étiez sur le champ de bataille, non? Comment ça se fait que vous soyez encore vivant? La chance. Laissez-moi regarder mon feuilleton. Tu sais quand on était là-bas, je n'ai jamais cessé de penser à toi. Oh, tu m'arrêtes tout de suite tes histoires à la con là. Bébé, je t'aime là, je suis désolée. Oh, mais je ne voulais pas te laisser, mais c'est que ma terre, c'est ma vie quoi. Fais trop la meuf. Emma, franchement, zéro. Tu me déranges. Oh, un donjon. Dis que tu reviens. Mais il est revenu pour toi, non? Pourquoi tu la go comme ça? Tu aimes trop ça? Ouais. Mais vous êtes drôle, vous. Toi, tu fais le show là. C'est bon. Et écoute-moi quand je te parle, tu me regardes. Ok. Ton ami, quand je lui ai dit de rester, qu'est-ce qu'il m'a fait? Vous me laissez pour mieux. Et maintenant quoi? Mais je t'aime quoi. Mais et arrête-moi ça. J'ai quoi? Voilà, moi, pas gêné ta beauté là, tu fais le. S'il te plaît là. Oh. Bon. Tu me déranges. Tu veux un peu de malta, proposition. Quoi? Tu veux un peu de malta? Répète. C'est du malta là-bas là. Voilà. Un bébé. Voilà. Ah là là, vive le malta! Alors, je vous présente les jeunes comédiens qui nous ont présenté cette pièce, la pièce de Robert Silivi, et la fin alternative, en fait, qui a été écrite par un atelier d'écriture, dans l'esprit un petit peu insolent de Robert, pour montrer que Robert est toujours parmi nous, et qu'il continue à inspirer les élèves,
et elle leur donnait l'amour de l'écriture et du jeu. Alors, les solos. Premier solo, Marcia, qui joue également B. Zaina, troisième solo. Amna, quatrième solo. Et Pamela, cinquième solo. Qui joue également une torche. Torche à présent, donc Pamela. Ouais. Lydia, Josia, Jennifer, les deux snipers, terrifiants. Et Junior. Les trois voix, Aldine, et Joseph. Et bien sûr, toute l'équipe technique. Alors je demandais maintenant à l'équipe technique de s'avancer. Gloria, Céline, David, Stéphane, Jonathan, et c'est l'heure de la place, Maxime, Steven, Je vous remercie tous d'être venus soutenir ce projet.